Ишембай калаһының милли мәдәни үҙәгендә Дуҫлыҡ башҡорт фольклор ансамбле халыҡ йырҙарын, йолаларын башҡара. Республика байрамдарында, мәдәни бәйгеләрҙә уңышлы сығыш яһай. Дуҫлыҡ фольклор ансамбленең етәксеһе Лияна Бикбаева һәүәҫкәр артисттарының тауыштарына һоҡлана, тырышлығына ҡыуана. Уларҙың сәхнәлә нисек сығыш яһауын күҙ алдына килтерә. Тик ниндәй кейемдәрҙә булыр һуң ансамбль? Апайҙар, һеҙ беләһегеҙме, Наполеонды тармар иткәнгә 200 йылда үтеп киткән. Әйҙәгеҙ әле, шул дәүер йырҙарын йырлап, шул дәүер кейемдәрен кейеп, уларҙы иҫкә алайыҡ. Ул дәүерҙең йырҙары моңло, һағышлы, аһзарлы булған бит. Һеҙ беләһегеҙме, ниндәй кейемдәр кейәсәкһегеҙ? Юҡ. Әйҙәгеҙ, үҙебеҙҙең милли мәҙәниәт үҙәгенең Юрматы этнографик музейына барабыҙ. Ишембай ҡалаһында бик үҙенсәлекле Юрматы этнография музейы бар икән. Бында башҡорт халҡының Юрматы ырыуының ҡатын-ҡыҙҙары кейеме, биҙәүестәре тупланған. Идея создания общественного музея Юрматы принадлежит предпринимателю, меценату Грекову Сергею Николаевичу. Только благодаря его большой финансовой помощи, материальной поддержке, моральной поддержке нам удается творчески работать. Мы акцентируем внимание, в общем-то, на женских украшениях. Музей фондын һаҡлаусылар милли хазинаны күрһәтеү менән генә сикләнмәй, биҙәүестәрҙе, баш кейемдәрен, еләндәрҙе өйрәнеү, тергеҙеү эшендә алып бара. Башкирские украшения к нам поступают в испорченном виде, отдельными фрагментами. Для того, чтобы создать единый комплекс наряда женщин, какого-то периода или какой-то социальной группы, нам приходится заниматься реконструкцией. То есть из этих фрагментов отдельных мы воссоздаем единый цельный образ. Здравствуйте, Владимир Иванович. Ассаламу алейкум. Как ваши дела? Ну ничего, потихонечку работаем. Недавно были у нас в Башкирской гимназии школьники, провели экскурсию на дне. Значит, посетители есть? Есть посетители, и вот вас ждем. Вы нас озадачили. Ну да, как мы и договаривались, наша группа прибыла, ожидает. Ну, давайте сейчас посмотрим, какие коллекции есть. Материал нужен примерно периода 1812 года, да? Да, да, 17-18 век. Пройдемте в хранилище особо ценных экспонатов. Проводы на войну, конечно, очень тяжелое мероприятие, но тем не менее ясно, что женщина оденет самые дорогие свои украшения, провожая на войну своего любимого отца, брата, воина. Поэтому практически все эти праздничные дорогие головные уборы вам можно использовать в сегодняшнем мероприятии. Наша коллекция построена из реликтовых, то есть уже давно забытых головных уборов именно того периода. Наш новый экспонат – это головной убор, называется Туес Бурек. Он принадлежал женщине, распорядительницы башкирских праздников, как сваха, как распорядительница каргатуя. Головной убор башкирки-кряшенки. Наверняка его тоже нет в музеях, но это реконструкция из подлинных старых предметов. Это головной убор башкирских дворянок. Тархан Апай – это Тархан Кызым.
Но это типичный головной убор замужней женщины башкирской, он уже стал как бы символом наших башкирских головных уборов. Милли киемдәрде тергедеү ижади эш ул. Ти Юрматы музее хезмәткәре Бессаренко Владимир Иванович. Ул үзенең олатаһыннан калган яяу, эзләнү эшләрен башкорт халкының этнографияһын тәрән өйрәнгән Сергей Руденко, Светлана Шитова кебек күренекле галимнәрнең китапларына таянып дәвам итә. Юрматы этнография музее Ишембай калаһының Эшлеклелек үзәгендә урнашкан. Зур фойла башкорт тирмәһе корылган. Тирмәлә башкорт дөньясында кулланылган әйберләр зауык менән күрсәтелә. Ишембай калаһының Юрматы этнография музее үҙендә һаҡланган башҡорт милли кейемдәре менән бөгөн башҡорт халыҡ ижадын өйрәнеүгә, үҫтереүгә ҙур өлөш индерә. Наш общественный музей не коммерческая структура. Мы работаем абсолютно бесплатно. Основное внимание уделяем работе со школьниками. У нас есть базовые учреждения школьные. Это Башкирская республиканская государственная гимназия имени Ахмед Закир-Велиди. Я от лица всего башкирского народа хочу вам благодарность проявить, что вы занимаетесь нашей культурой, нашей историей.
Безнең иң тәүдә горурлык шундай, үзебезнең милләт өчен. Үзебезнең үткәннәр, шундай киемнәр искитмәле байлык. Монда бит һәрбер менә тәңкә, һәрбер менә баш киемендәге бөтә ниләр атрибутлар һәрбер нәмә аңлата ул. Буштан гына тегелмәгән бит инде ул. Үзебезне әллә нинди тойгылар хис иттек. Шул кадәрем элекке вакытка барып биткәнгә төшкән күп булдык. Олы хатын итеп хис итәм, үземне хужарак хис итәм. Матур йөрдең, матурлыгында тагын да ише байрак итеп күрһәтте. Ошо киемнәрне кигәндән, ошо сыгыш ягындан мин әлбәттә тарих белән кызыкканам. Мин артабан да шуны дәвам итеп, тикшереп, именно үзем кызыкканып укып, шуны белергә тиешмен. Был киемнәр шатландырды инде безне, моның тарихын белергә кирәк. Мин Сәлимәкәйнең атаһы бит Тархан. Мәйтем, шул Сәлимәкәй заманындагы кием түгел микән бул дип тарихын укыгайным бүген. Юрматы ырыуның киемдәрен киеп, Ишембай қалаһының халык театрдары, Зәки Валиди исемендәге Республика мәктәп гимназияһы укучылары Дуслык фольклор ансамбле сыгыш яһай. Кыздар, апайдар, тавыштары, йырдары әйдерме? Йырланы, репетиция үткәрдек, бөтәһе лә әйбәт, миңа охшай, без әзер. Күреп торам, костюмдары ла килешкән, үзебезнең Юрматы ыруы хатын-кыздары киемнәрен, борынгы хатын-кыздар киемнәрен хәзер сәхнәгә алып сык хакта була. Хәерле сәгатьтә безгә уңышта.